buenos días. Me encuentro en la planta de tratamiento de agua del municipio de Gigante. Como podemos ver, en estos momentos los trabajadores se encuentran haciendo la respectiva limpieza de los tanques y están utilizando una motobomba para la absorción de agua. Podemos ver que ellos en el transcurso del día están expuestos a un ruido continuo, el cual tiene que por más de 8 horas estar expuestos a ello.